Det pi adang along BJP kachari ningkan sirkep an pleng tanglo. PM Modi ningkan sirkep pleng det pena phi karbiang long aratum arunodoi pendanglo ason scheme ki pi pana puthak pini numati constituency angkang okereng auditorium hall along beneficiary sanmilan mate ali kelong dona puthak ningkarong chipi ponrenti. Numati constituency BJP Mandal Committee atum kachapati pipon bangso beneficiary sanmilan mate warsai kelong tangatum doan aning karong kachipia mayalong Numati BJP Mandal Committee maipu joti timung kachapahem phupona mayalong aluhi sarpoa manpen KAEC British Singhi kachatong donalong manpeng aluhia manpen BJP Karbenglong District Committee chunbang Dilip Rong hang pendanglo Tourism Board Chairman Dharam Singkro BDC Chairman Britain Mahila atum pendanglo BJP asong Songjapi atum chetong don renti. India Prime Minister Narendra Modi alang li tuma phana kang hon penajok lapen alang nilong raratum kachetodon penajok pini anabangke ningkan sirkep an kachari arta pleng pononglo. Alang ni nangkang hona putha bangke litum alang ni phan choro vek nanji pusi maya long kachetong don alhi sarpu iam British Singhipen ning Japan. Bangsu beneficiary sanmilan amaya long BJP rachare songa himpen rar phan ason avarsai kipi ponajok raratum setame ningkiho abesi ningkarong pen bangsu amaya long ki ongdung araratum chetong dunsi ningkarong chipi ponrenti. Party national level mate state level pen district level pen chingwai chingsai si along tin Mandal Committee along beneficiary sammelan talon enji ko so talon ateng pen sammelan pini gemso kelong unodoi kelong sarkar pen UPPM si scheme gelong atum am sammelan pini dak mencetong dak nang cetong don am nimarli atum am sammelan pini alali tum tanding arong lo kewan giani sammelan Narendra Modi akha alang itu support weg ji lapen BJP along kadu kita tim GPC pini yang kepek. Ini bang somai itu nomatian kang cot lapen jakla kewang we tum tantu alang la kelong anatum pini reson card pendang lo la purunundo ason pima sarkar pen piateng Ayushman card pendang lo alang itu pini bangke sarkar pada choro lo siam ke hai pan Dr. Tuliram Bangkang, Mantu Besar Sama Sam Chief Minister, Narendra Modi akan kadu itu pela karat setamelo alang li tuman kewan jiani setamelo ansos akhir jumi ke ipidun je pansi. News report Karbiang Live.